Үзләре шунда кәрешкә утырганнар алар. Әле Динбай картның өенең тиягында гына булган, биягында Сәлих картларның ниләренең шул яңадан биякка утырганнар. Шушы Галимовларның, Галим Ганиевларның балалары. Абдрахман агайның ниләре, менә Зәкәрияләр. Вис шушы алар бер туган балалар. Ганиевтар, Галимовтар. Бара шул Айтуганнан кайткан кешеләр арасында шуларның нәселләре булган. Әйе, шуннан менә Мөхәммәткәрәй бабайлар, Арслановлар. Арслановтар. Бу Зәкәрияның нәселләре кем, нинди фамилия булды икән ул? Ния? Алар Рафиковлар. Рафиков, Рафик агаем ди торган картатай. Шул аталар бу аларның олы карт, ишү олы картатайның да исеме бардыр. Рафик, Рафиковлар дим инде. Әйе, шул бер агайны алар. Без Галимовлар, Рафиковлар, Арслановлар, ә башкалары башка ниләр инде алар. Менә ошо кешеләр, Асия апай, кәрештәр Исламулда яшәгән булган бит. Ошо нәселдәр. Исламулдар нишләп җибәргән аларны ситкә? Не бойлар, ниләр булганнар инде. Ошо обижать иткәннәр инде алар. Усал кешеләр дип. Әйе. Болар ну, эшкә шәп булганнар, эскадроннар дип атаганнар аларның исемнәре. Шуннан Әлкәрештә Гани картатаем да булган, ул староста булган Гани картатаем. Шуннан Гани карт староста булган. Әйе, хәзер кем нигә каядыр ул йөргән инде ул. Кайтканда картатаемнар өйдә булмаганнар инде, малайлары. Балалар кая дип сораганда, алар сыбык сугырга киттеләр, нигә дигән, мәситкә янына дигән. Картатаем, Гани картатаем атны алыштырып җиткән дә сыгып киткән Исламга яңадан сыкканда. Бу ни эш бу дип сораган, староста булгач ул сорарга тиеш бит инде. Моннан кушамат әйткән ти, сисендергәннәр шәрә ти. Шуннан картаем таралыгыз хәзер дип, сыбырткы шартлаткач, киендереп таралган халыклар. Менә шундый хәлләр булган бит инде элек. Менә шул. Кайтып, монда инде кәрештә башка кешеләр дә булган, Каскыннан килгәннәр дә булган инде аның. Галимулла агайлар байтак кына инде алар. Үзләре бер агай-эне. Галимулла агайның атасын, инәсен беләм, туганнары. Һәм аның балалары гына калды бит инде хәзер. Булюковтар бит инде. Әйе, бик акыллы, әйбәт кешеләр инде аның ниләр. Хәлләгайның аталары, картаталары, Хафия сеңгәмнең атасы. Алар үзләре шул умарта асрап әйбәт торган кешеләр, алар тоже аларның ниләрен белмим бер төрле дә. Картатаемнар шәп булганнар инде, Ганиевлар. Хәзер бүре, бүре сугарга барганнар инде, шуннан анау яктан бүре сугып кайтып килгәннәр. Анау исемен беләм бит инде. Әнисәләрнең картаталары бүре суккан да, шундыйга бүрене шушыннан Исламуллар талап алып калганнар инде бүреләрен. Шушы картатаемнарның ат менән бүре сукканнар. Менә икенче көнгә сыктык ди. Икенче көнгә Котыкас ягына сыгып, хәзер картатаем, Сәлих картатаем суккан бүрене. Анан Кәрим бабайга, Кәрим агайга тагырга булганнар инде. Кәрим бабайны талап алганнар бит инде. Кәрш шушы Исламның кара юлдан төштек ди. Котыкастан килеп бүрене тагып. Шулай итеп, аман булышканнар кәрешкә кайткач та алар белән. Ниләр. Анан килеп колхоз сыгып киткән бит инде. Колхоз сыккач да иң баштан атайым Уфага барып сакыртканнар. Уфага без сөйләп кайтарганнар, ничек, нишләргә, колхозны ничек төзергә. Ҡайтҡан да йыйған инде кәрестә весь халыҡларны. Бу атайың Закир, Ганиев Ганиев Закир. Закир. Әй. Шунан йыйған да әйткән барына да бына шундай-шундай хәл, һеҙ нишләтәһегеҙ? Ҡартатайымдан һораған, атай, тары бейәне миңә бирерһең, бер һыйырны миңә бир тигән. Колхозға алғаннар, биргәннәр, весь барлар риза булып, үҙҙәрен алып ҡалғаннар ҙа, улар нигә эләкмәгәннәр алар. Кәреш ауылында берҙе лә. Ошайтып, унда Исламулда атҡанын атҡаннар, алып киткән, алып киткәннәр. Ну, нитеп ятҡаннар, сатып ятҡаннар инде. Ну, күршедә Мөхәммәтйәнең атаһы. Әй, исемдәрен әйтмәйем. Бына шундай хәлләр булған. Шул көйгә кәрештә малларҙы йыйып, бына шунда баш суғып, анда инде ул Вәли ағайлар, ниләр, гел йәшләр, уже балалары. Әптелғәлимнең, унан башҡа кешеләр ҙә бар бит инде. Зөфәр ағайлар, Фәхретдин ағайлар, Ғәфәр ағайлар бик шәп кешеләренә лә һуғышҡа китеп юғалдылар. Ни, беҙ бит әле шунда эшләнек. База салып, ҙур итеп, Кәрештәме? Эйе, бер яғында ат, бер яғында һыйыр. Шунан Исламов белән яңадан колхоз берләшкәс берләшеп киткән инде алар. Атлар анда ине. Бер үҙе бер бригада ине беҙ. Ат егеп, һуғыштан һуң да эшләнек инде анда. Шулай итеп, анда бер төрлө ҙә зыян булмаған. Кәреш халҡы берҙәм йәшәгәндәр алар. Мин белгәндә лә һуғышҡа киткәндәрен дә беләм. Еңгәмдең аталары тимерлектә эшләй ине. Бөтөн халыҡҡа мафик яһап, бына шундай. Атайым инде ҡартайымдың ишек алдында ни бар, келәте шунда бөтөн халыҡларға ашарға бүлеп биргән инде анда. Аны яңынан кәрештең арттағы йылғаһына Ғизәтлағайыма тимерлек итеп салдылар. Мынанда китереп салдылар аны яңынан йылға буйына. Шул. Әле ҡартаймың өйҙәре урыны, тимерлек урыны буламы? Эйе, шунда йылға буйында өянке бар, шуның буяғыраҡ ҡына. Ҡартайының урынынан да тубыр ине беҙ бәләкәй саҡта. Ат ни бар ине? Ат һарайы. Ат һарайы. Оноттом икән инде, шуны йырлаған. Таҡмаҡлармы? Эйе, бейей торғайнылар шулар. Әйҙә, төшөрә башлағансы, аҙыраҡ иҫкә төшөп китәйек әле. Ниндәй йөрәк йырҙар? Онотоп бөтәм йырым. Берәй оҙон көй йырла, Асия апай. Шунан ҡыҫҡараҡ таҡмаҡтар. Бер ике йыр йырлап. Йырлап булыр микән? Ни бит? Яҡашам. Иҫеңә төшкәнен. Йырлаһаң, иҫеңә төшөр. Боронғо йырланы белмәйем инде. Йырлаһа икән. Йырлап туйманым, йырларымның да йырлары. Һеҙҙер ул тип уйланым, йырларымның да йырлары. Һеҙҙер ул тип уйланым. Йыраҡ юлдан һыуһап килеп, өсөтөмө шишмә һыуҙарын, шишмәләрҙә баламана. Йөрәгем яр һыуҙарын, шишмәләрҙә баламана. Йөрәгем яр һыуҙарын, шишмәләрҙә Шишмәләрҙә лә баһаламағас, йөрәгем ярыҡларын. Шишмәләрҙә лә шишмә һеҙҙер ул тип уйланам. Шишмәләрҙә шишмә һеҙҙер ул тип уйланам. Ярар, етәр инде. Матур инде тауышыңыз, апай, матур инде. Матур тауышың. Радио ҡалаҡ шуны йырлай торғайым, юҡ, йырлаған юҡ. Етегән шишмәне лә йырлап күргәнһең? Әллә инде аны йырлап булырмы тағы ла. Яңғырсып икенсе юлға төшөп китәм бит мин. Йырлап торам икән. Көйнө онотоп ҡуям бит мин. Етегән шишмәләрҙә ете улаҡ, ете улаҡ. Шылтыр, шылтыр аға көмөш һыу, көмөш һыулар аға, ҡошлар һайрай, шул саҡларҙа бигерәк, шул саҡларҙа бигерәк яман һыу. Көмөш һыулар аға, ҡошлар һайрай, шул саҡларҙа бигерәк, шул саҡларҙа бигерәк яман һыу. Етегән шишмәләргә йөҙөк һалдым, йөҙөк һалдым. Йәнекәй янап күреп, алһына тип, йәнекәй янаш алһына да ҡыуанам. Вәғәҙәләрем булып, вәғәҙәләрем булып, ҡалаһына тип. Шишмәләренең далы бөгөлә, далы бөгөлә. Әкрен генә иҫкән елләргә Аллаһығыҙ инде беҙ китәбеҙ, беҙ китәбеҙ йыраҡ, беҙ китәбеҙ йыраҡ илләргә. Рәхмәт, Хәсән апай. Бик һәйбәт булды, бик матур.